היום ירד גשם, ולא יצאנו מהבית כל היום. כשיצאנו, הלכנו בגשם עם המטריות. ראיתי אישה זקנה משונה, שנראה כאילו טבעה בתוך מעיל גדול. רק האצבעות שלה הציצו החוצה. הבן שלי אמר לי, תראי איך היא זזה, לפנות לנו את הדרך. אני לא חושבת שהיא התכוונה לזה, אבל התרגשתי שהוא פירש את התנועה שלה כמחווה של התחשבות. חשבתי על מה שקראתי אתמול בלילה, של רבקה סולנית. היא כתבה על סן פרנסיסקו. אנשים ברחוב הציעו 1,000 מבטים חטופים לתוך החיים, כמו שלי, בשונים לגמרי משלי. Avui, jo tampoc he sortit de casa. També m'he quedat aquí dintre. I per casualitat, també he gravat el que veia des de casa meva. De fet, ho he gravat perquè volia ensenyar-vos el que veig des d'aquí. Mentre ho gravo, tinc un amic israelià, Litan, que parla amb els seus pares des de la meva habitació. Així que em fa gràcia pensar que en el meu vídeo també se sent l'israelià de fons, per més que jo no l'entenc i no puc subtitular-lo. El que sí que us volia ensenyar és aquest detall de 2 coloms que tinc enganxats al vidre de la finestra. Avui, més que volar, semblava que nedessin entre tanta aigua. I per no deixar-los sols, abans que es fes fosc, l'Itai i jo ens hem posat al banyador i hem anat a la piscina a nedar, com si ens haguéssim quedat amb ganes de més aigua. Birds gather here, just off the division stop. They're here morning, noon, and night. They dot the roofs, looking still like heads of marble. They flock and fly, together in ways, then separate all at once. Once a lady grabbed me by the arm while crossing the street and said, "Sorry, can I hang on to you? These birds freak me out. I need someone to hang on to." I held on to her as she did to me as we walked across together. I was struck by this stranger's need to hold on to me, as if she knew I was also deep down in need of her too. We made it through the birds, and they would have left us alone if not for the pigeon that flew across our heads when we got close enough. I realize these birds have a claim over the city in a way that makes them immune to the going-ons of everyday people. I envy their freedom and how they could move around the city like it was truly theirs. I have never felt such freedom. אני מחפשת ציפורים, סימנים של טבע. במקום שבאתי ממנו היה רק טבע מהחלון, עצי זית, ובחורף עשב ופרחי בר. ובאופק היה הים התיכון. אולי בגלל זה אני מסתכלת הרבה על האגם מאז שהגעתי לפה.
אבל זה לא הטבע שאני מכירה. סיפרתי לכם על החיים החדשים שלי בעיר. בכפר הקטן שלי כולם הכירו אותי. עכשיו כשאני הולכת ברחוב אני אלמונית. איכשהו זה דווקא עושה לי להרגיש חופשייה. I told you about how when I first moved to the States, I was horribly unsure of myself. We'd stop to film the birds, the trees. Sometimes I forget about how much life there is teeming alongside mine. Sometimes I forget. I do it often. Mary Oliver once wrote that with everything being so linked to one another, you had to honor every form of life equally. We are at risk together, she wrote. The afternoon came to a satisfying end when we bid each other farewell at the train station. I tried to remember everything that was said. A lull of silence would fall, and, staring at the viewfinder, we held our breath so as not to disturb the passage of time. Avui és diumenge i torna a ploure. Penso en la setmana passada i la deriva que no vam poder fer llavors. Penso, també, en l'estona que vam passar junts ahir. Si us soc sincer, no em va agradar gaire gravar ahir. Tenia ganes de que ens oblidéssim de les càmeres i ens centréssim només en les converses. La deriva que estan prenent les nostres cartes em sembla molt més interessant. I m'alegra sentir que, mica en mica, us començo a conèixer. He buscat pel meu disc dur si tenia vídeos al mar Mediterrani. Abans de volar aquí, aquest era el paisatge que tenia davant dels meus ulls. De fet, quan algú em pregunta si m'enyoro, m'adono que és el mar el que trobo a faltar, i les persones amb qui hi nedava. Aquest és el poble on passo els estius. És el meu lloc preferit del món, on sóc més feliç. I m'imagino, Ruth, que mentre tu miraves el Mediterrani des de la finestra, jo també ho feia, des de l'altra punta del mar. Si ho penso així, em sembla que abans de conèixer-nos no estàvem tan lluny. De fet, ens miràvem l'un a l'altre. בכל פעם שעצרנו לצלם את העיר הייתה שתיקה. פתאום הרגשתי איך אנחנו בעצם לא מכירים אחד את השנייה. וגם איך הפעולה של הצילום מבודדת אותנו. זה היה מצחיק שמצאנו את עצמנו בסוף בתוך חניה, והאגם שוב היה מעבר לכביש.
תהיתי אם גם אתם צילמתם אותי. חששתי קצת להרים את המצלמה ולצלם כל כך מקרוב. אבל מצד שני הרגשתי שאתם תבינו אותי. אני מכירה תודה שנפגשנו.